Hana wa lawunoida ba zi sambua nahia iraono fene'öda. Na so geluaha, ba na so omuso ladu. Lamane wanguma'ö omuso dödöma, ya, keluarga besar, si fabali noso ba boto. Andrö wa tola tarahugö ita ba zi sambua nahia. Na mimane-mane dania ira sibayagu, ba börö me no löi ita iraono fene'öda, ba te so omuso ladu dödöda, ba na fataubaru ira. Tidak. Na fataubaru andre ba ya, ba mungkin so zinangea noroma omuso ladu dödö, ba na so hadia omuso ladu dödö, tidak. Bakha ba da'ö, mamane wanguma'ö, ya, ma'ila, ba nuri kudraga, ba ya'aga sambua keluarga besar andre, ba bicara ini andre, no tarai. Nah, jadi, no difudraga da. Cuman, ha möi gamanörö ba da'a, tenga dania imane wanguma'ö ba, möi fataubaru iraono fene'öda. Ha möi gamanörö ba bawa, no difudraga. Ami ba nahia. Ba töra-töra ndra'aga göi keluarga besar. Ena ba keluarga besar ba da'ana, ya'ita rahua, ba röfa wa mege, so zi fabali khöda, iraonoda, na talifusöda, tamane wanguma'ö ya da'öna. Ya, mungkin mau ini sesuatu lagi. Irugi ba keluarga mamagane mamane wanguma'ö. Ya'aga keluarga besar ua manorai nia tehu. Ye si fabali ira noso ba boto, mane itolo Lowalangi. Andrö me no so wahasara dödö khöma, andrö wa tola möiga göi khö ndra sibayama ba nahia andre. Ba töra-töra, ene sane, ewa'i ha sibaya Ama Roza zi fao ndra'aga. Ba ma'andrö saohagölö ua wa ira sibayagu. Moso bahasa. No wa khö sibayagu Ama Roza mesane, mane, fi'amai mahe. Nanti sumai, nami banyak, so zabölö-bölö na tidak. Ami gamanörö mane. Andrö si oföna wa'andrö wa'ebolo dödö ndra ba da'ua. Börö me no so khöma wahasara dödö ya'aga keluarga tere, he ira akhigu Ama Elvin göi, ba töra-töra nakhigu Ina Gabuyu, ba ya'aga si sambua keluarga ba nahia andre. Berarti no wa mege no, tenga mege fataubaru ba da'a ba ya, ha mege manörö. Jadi, ha börö wa lö sökhi-sökhi dödöma, mamane wanguma'ö no tuga ndra sibayagu ba zi sara iria. Sara da. Si duania, so gohitö dödöma ba zi so föna. Mamane wanguma'ö, ya, na lö göi na latalisi zi sambua fangandrö dania ira sabayagö. Ba hakha mangandrö ira salahina. Töra-töra raga si sambua keluarga. Hakha zara-zara ia. Ya, agak si sambua keluarga ada sebenarnya. Ira mau di Lakista ada sebenarnya mungkin teraku. Jadi, nahiada berarti sekitar öfa fakhe. Ba mungkin no mamuala göi khöma Lowalangi nama mamuala ira ura, no dombua ndraono sambua nono alawe, ba sambua nono matua. Kemudian, imane-mane göi iraono da Ina Fisia den, urongo-rongo, ba takatiku ba Israelia. Hana wa lö pernah möi doa. Andrö ua khönia. Tola wösano, cuma i'alawa higu. Misiao ba da'ö. I'alöwö bapa, no biasa wösa ndra'odo ba nono röhili. Umane khönia, na hili faruzöwö nogu. Ba no mufobosi-bosi. Fabö'ö ira hili fogalagasi, mufobosi. Andrö barö ndröfi, barö mbaŵa. Iraono da Ina Pista wa andrö sa, no irugi-rugi wö hili fogalagasi si tua. Ba imane, "He bapa, atulö wösa niŵa'ömö da'ö mesa nena, tema usösö." Andrö ua khönia, ba, fayagu mesa neno. Kebetulan ni, ba tahun 2021, imane tö, no da Ina Fisia, "He bapa, awisa wö ina uda'i-da'i manö wa nösi." Misiawa khö ndra kakhe bua, andrö umane khönia wö ba, "Iza wö Ina Fisi he?" Da'i-da'i ba fa'asua-sua sa, börönia no ua khö mege no. Na hili faruzö ba no mufobosi, ba na hili fogalagasi andre ba no mufobosi, ba na no örugi siawa zalosa, no itörö me matörö-törö mamanu, mabadu dua sataha, ba okafu si'ai wö sa, börö, oi törö dua sataha siawa. Ah, jadi, ulö zi mane da'ö ua, irugi ba ndraono. Si duania, mamane wanguma'ö, ya'aga sekeluarga besar ua, ira akhi pengantin, ba ya'aga keluarga, ba akhi ma ina Gabuyu. Ulö awena tahun ba 2021, so khöma, ba sarade, mamane, ita, sibayar. Jadi, börö me no asara dödöma dene, ba no ua mege no, na lö mi'atalisi dania wangandrö ira sibayagö, ba mi'angandrö salahina, töra-töra, ndra'aga, ya'aga keluarga, tenga wa lö gohitö dödö, ba tenga wa lö ndraonoma si möi manö göi sekola, ena'ö mofozu ba ena'ö molua-lua. Si manö göi keluarga nakhigu Ama Lutina. Berarti no latema zi sökhi barö mbaŵa barö ndröfi si no numalö, ba la'andrö saohagölö da'ö. Jadi, töra-töra göi ndraono si lasa no göi sekola. Si so yefo nasi. Si so yefo nasi. Si so yefo nasi, ena'ö mofozu. Ba ena'ö molua-lua, boto. Iza bohe, bolo kemana itu demi börö, moe hado bohe. Lö tatu na tenga eha corona ba khöu, lö nifandrö nifaröso'ögö ndra'ugö. Si mane göi dalifusöma Ina Gabuyu, ena'ö no fabali ira keluargania barö ndröfi si no numalö. Ba no tola ifofabölö manö ia ama. No tola i'onoro manö fefu ngawalö gabula dödö zi no falukha ia. Ba irege da'a ua, eluahania ia, lö si fabali ira no so ba boto. Jadi, hulö ua zi manö, gohitö. Ohitö dödöma we'amöima ba da'e. Jadi, ba we'amöima da'a ba ya, aya idania ba ebono dödö. Cuma so noro dana ndra'agigu mege abene ba na'i iraono. Ba ha sekedar manö, hiza i, soföna ma'andrö idania ba ebono dödö khö ndra sibayag. Böi dania miŵa'ö ai ba laŵa'ö ba no itupuli ita iraono fene'öda, ba dia da'e. Jadi, da'ö ai wa ma'andrö wa ebono dödö khö ndra sibayag. Jadi, hulö da'ö bu'unia ua baya, we'amöima ba da'ö. Jadi, fatua lö lafa'ema sibayagö ena'ö wa'andrö ena'ö na ina Yukil, aka lasarakö ole-ole dade khö ndra sibayag. Saohagö. Oke. Kita nukaki. Satu. Dania. Itu aku mikir. Taba bagi tu ni farwa kakemi. Au uz, uz. Lau, lau. Langsung anu saya lagi kan. Dania tahan. Yesus. Ina tabe batu. Hah? Ezo hubo. Pauli manö wa bale, tafaigi dania zozani. Kakesi, kakesi sa. Kakesi. Kakek Zoni. Ini Robi. Kazane, ndronga Gata'o. Anya, anya tu. Ndronga Gata'o. Anya? Kakek Ama Dedi. Lö? Pama Berkat. Kakek Ama Idama to. Ama sibai kakek Ama Berkat. Kakek Ama Yani. Kakek Ama Yani. Anya tu. Dobuas kakek Ama Wisi. Foma, anya samösa. Ah, pas. Nya sabua. Tölu khöra föna. Noa. Ya, ndronga Gata'o. Dania kandas ke depan. Nah. Föfögö rögömu. Lane, siri banyak sewa. Keren. Tapi aya dania khömi ba ebolo dödö kebayang. Ini dina, Lahong. Oh. Lau no aboto ba dödöda sa'ae mege no, hadia dani ba hadia talösa ba tola orau orudu ita ba zi sebua andre. Ya'ia da'ö börö wa sara dödöda mege, na fa sara dödöda me haga bongi me tahate, nono utune'öda Ama Mari fena Ama Roza. Bahwa ba omasi ndraono ginöda andre, möi ira la'ondrasi ira sibayara ba nahia ba wökhö, ba na nahia ba wa'atosasa. Ba apalagi me no itolo ira, itolo ita Lowalangi ba tanö 2000. Jadi, Tamane ua ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba no tola orudu ita ba zi mane famori, no itiba dahada, irege omuso dödöda ba wa'ahaö dödöda, no tola orau orudu ita ma'ökhö. Hiza no mege ladunö-dunö, na no dunö-dunö Ama Mari, ae ndra'aga re sibaya. Tenga so gomusola dödö wa möiga ba nahia andre, na ba wongondrasi ira sibayama. Ada'i, no göi itolo ndra'aga Lowalangi ba rögöfi andre, ba töra-töra mege no zi mane ma'uruma na inania, ina Sista, no manuala Lowalangi khönia, na ba keluarga Nama Sista. Omasi ia, hadia ia rö, ifalöfaisi ira takenia ba töra-töra ra, tuania na, hadia rö lakomi. Kake, kake. Ba si tölu, ba si duania ba ya'ia ba ndraono mege no. No, soli me sekola göi. Ba inagö itolo ira Lowalangi, itolo ira Lowalangi. Na osu bohiku göi. Ba si tölunia, ba ya'ira si tölu keluarga ua, na öfa, na gabunö mege no ba ina. Ba töra-töra ra gabu mamari. No manö itiba khöra Lowalangi gabula dödö, edege omuso dödöra, ba da'ö göi na mane mege no, möiga mafaigi ira si. Hiza ba da'ö i, omo feneöma, mamari ba ira talifusö mama Afif. No uŵa'ö mege no wangua'ö ba lö hadöi bua tangama, na lö hadöi ole-ole, ba na miŵa'ö miga fatau barö. Jadi mafaigi ua ba wökhö gine da'e, mamane, tema töra moroi ba zi fatau barö. Hadia wa uŵa'ö, na u'ila zi fatau barö, lö ladozigö lade, ada iaröla, mane ya'o, da'ai, no na isa imane, cukup barö, mamane, no cukup, cukup. Ijai, ba da'e, ba wondro ginia aga no miŵa'ö mege no. Na no tena'ö fahagö Ama Maria wango'ö hili. Ba memang atulö hili. Ya, hili misi yaŵa da, asai sibai. Atau tuh, Mame, atau tuh, Mame, apa bagus saya? Mana? Ba da'e, mane, Oh. Eh, Bang, ada acara mi, Bro. Hanya dulu. Iya, Bang, lö mitaya tu acara hai. Mibe ku kobo lua. Ada iya, Bang. Ya, mana fefu? Fangohuo niha, Bu. Bu, fangohuo niha. Belum. Ya, bale. Lami balo-bali no tai. Sudah. Jadi matikan. Miga fatau baru ba khömi. Miga fatau baru, miga fatau baru. Lah, tamane wöi wanguma'ö andrö mai. Bisa mafuli matörö tödöma heni, dalifusö Mama Mari mege ba hegu ba Sibayag. Mamane wanguma'ö, mungkin göi mai futögi ada ya'i ba mufanöga. Ba oi wa gagu mege no andrö ne. Na lö fakeba ba dödö ra satuama, na ira sibayama ba nahia andre. Ba mi'angandrö khöma, ada börö da'a tenga dalam arti mangandrö howu-howu ena'ö tumbu ndraono bahasa. Tenga göi sa'ae wanguma'ö na tumbu ndraono khöu. Tenga da'ö gohitö dödö. Töra-töra zi mane tamane si mane ndraono da'e. Ena'ö na sa oya ma'uwu. Gohitö dödö. Gohitö dödö ua pertama tamane wanguma'ö. Puji Tuhan, ya'oga wunifake ua, otarai fabali khöma ndra satuama, mane wanguma'ö, puji Tuhan, omuso dödöma, lö hadia si tobali abula dödöma sabölö-bölö, he no so ma'ifu kereker-kereker yang menacak kaki, tapi tola ma'ifu atasi dengan baik. Dan si manö göi ba worugima ba tahun, na ba worugida ba tahun 2021 ini, puji Tuhan, no gahari sa'ae ni, no tanggal 23 maka no ba 3 hari, tarugi ba si sara andre ba tahun 2021 no manö itolo ita Lowalangi. Ya'ia niŵa'ögu mege no fuli do furi ohitö dödöma ya'ia da'ö ni mitutunö gagu mege no ya'aga andre ua tenga mamane wanguma'ö ato ma'uwumi, lö göi sa ato tosigu wö sa ma'uwumi andrö, ba so göi zi fabali ba zingama, na ba zingada, ya da'ö so göi ba wolohi tua, ba so göi sangalui soguna ba isabati, ba Hegi si so ba Gunungsitoli, ba töra-töra ndraono andre sa'ae zi no so ba zingama. Hadia da'ö ba kemajuan zaman iada'e ni mamane wanguma'ö lö u'ila hewisa dasibayaku ba da'e. Ya'odo pribadi mangala ndra'odo untuk ba wa'ajari, untuk ba wame'e nasehat. Hadia börö wa mangala ndra'odo, muŵa'ö fomafönu, hulö zafiso, lö adi rongo-rongo. Muŵa'ö fomamuhaogö itu, apalagi möi famanu khönia idai, be bali'ö fafeförönia na muhaogö nia isi. Hadia börö kemajuan zaman andre ne, kapan-kapan. Ia mege no untuk ba HP andre. Mungkin lah. Na börö dania wangandrö dasibayagu, mungkin bege hia si sökhi. Ba ndraonoda, ma'afefu, hegi töra sibayagu si ide-ide ba nahia andre, ba töra-töra göi sa'ae khöra ma'uwumi si so ba danö Norahili. Börö da'ö ena'ö ne, hadia lö fatiba ena'ö khöra sibayagu, na ta'efa si manö ena'ö lala halöŵö da'ö, na ia wangandrö, ba sa'ae dania, mawai da'e ba, ulö na halö lakama. Halö lakama mena'ö göi. Ya. Ena'ö mangawuli khöra sibayagu da. Kakek muda, kakek muda baby. Kakek muda baby. Salam nogu. Kak Dedi, lö roma-roma bere. Tenga Kak Dedi. He no ide-ide gila tetap manö mio sibaya. Amega sa, eh. Amega. Masih ada. Masih ada. Ai, ba. Na masih ada, baru masaki. Masih ada, baru tadi. Hah? Ya, benar tadi dengan saya. Nah. Panggil-panggil atau manefi tu angkat. Onoga manefi. Todo. Onoga manefi. Onoga manefi. Panggil-panggil saya manefi. Aono manefi, aono manefi. Ba rumah sakit Pratama, Pak, ya? Tengo nyamuk, Kakak. Ada di tengah dawa. Kak Eta ya, Kak Eta. Gila saya. Bisa mare-mare doni fara, awak aku saya mare doni fara, awak aku. Hah? miliar tu. Oke, kamu sapa boto-boto. Karena fun badai. Fun itu. Wa khömi wö me gabongi tahalö moto ba Sinayan. Akha aekhu, akha awai tahun 2021. Ba sambua göi na mahalö moto manö zaki na parkir. Ini di oguna kaki limanya. Ini be manö parkir ne manö modal Sinayan dulu ba ya. Te mai be ina fane ora ne magabongi. Pas ba zangi gitu loh. Hana wa. Ai na fanigö. So lala na HP minya mangewi lo, labe hodo da. Tani lo musa khönia. Eboka, ema wadi, e wadi. Aito wa daya wa, lö. Lö. Sakawani fe gina gina kesini. Awas nunggu. Đeo cái mũ. Đeo cái mũ. Gigi aku nyam.